Bosku sakit boyok bolong, ngewatuk sengkring-sengkring, kita lenturkan dulu. Ingem si osek. Angkat atas bawah. Mas, sih narik ya. Nanti sih narik nanti. Narik kemang lho. Oh iya. Ngene kemang lho. Ya, ya. Dulu iku ngomong perasaan deh. Kene budung. Lagi ini ora. Heeh. Mate ki kemang itu nek digobah lho. Mate digo ngene ngono ki rasa nyeneng lho. Jadi narik ini ki. Tarik apa sih? Tahan. Siji, loro, telu. Wih, coba-coba tahu sih. Ini mau sih, Mas. Oh, ajak barang kali. Pesan kasih, tarik apa sih? Siji, loro, telu. Wes, balik sih, awake. Buat acara totek terus kembang man. Terus kini sih ngendi kene iki? Tengok gini nah. Ini sih dingin sih. Nah, kayak set. Mun dimpel gak iso lho. Ya aku coba dibalik dicek. Jadi kan mau kosok ngarep terus ngono. Kamu mau kosok ngarep terus ngono. Yo ora, jangan beli lah sesuai udar kafe. Nah, besok. Biarkan dia orang ya. Ini ini seru sih, ini ya buat yang istirahat mah kayak mah kayak saya rasa oke lah Ustaz. Kemarin bener rapisan ya, rapisan apa ya? Itu tas terima Mas. Itu tas terima. Oh orang apa? Sempuknya. Sebenarnya tadi mbok sendiri ditarik ini. Nah.
Sudah ya, ada masih cici, loro, telu. Ada salah. Oh sudah, Pak sering lah. Balik evaluasi tadi. Ada masih? Tahan. 1, 2, 3. Rasa lihat. Swir sini lah. Jangan di kantong dan ngari. Yes. Masuk jam lah dulu nah. Nah, kalau kau set, emang ada MC mau set. Oke, udah pindah ini tak sendal sih deh, nak rotok beda deh. Pindah ini tak sendal sih rotok beda. Gue berlaku sih rasa enteng orang pisan. Orang iso sih an. Cek dengek banget. Ini guruku asli suruh deh coba deh tes deh. Orang iso. Sak menung tok kowe. Jadi ramone ra apa-apa ngono. Berarti ngono kuwi ngono ya. Ya wis enteng. Lu masak deh. Masak. Jadi apa bro? Ya, aku jalan kena. Lemah, saya gede ya. Jelek lagi, lentur lagi. Terasa ada gini deh. Mak jeduk oke. Terus gini. Kok dengar mana baru deh? Kopong banget deh kita deh. Dia pun ngalangan. Oh. Sekarang satu lagi. Relax, lentur lagi deh. Lemas deh. Lemas. Proses deh, mak jeduk lah. Sedih turu lugu sedih tak lebar lagi bacokan tau apa ini set gue tayo ngono iki Abot ya. apa sih ya ini weh McDonald's deh berkakak deh Iya. berkakak begini iso tau ini sih orang mangkrik ya set untuk dikit deh yes mas Gila kantor maksudnya kruk nanti ya gas nih anak malang deh duduk sini gas mas mak ceplok nanti cek gitu enggak lah ya orang nyenang banget cocok deh awak deh set lemas hilangin sih ya ini oh sih lemas ya asal kata sih
ora. Sing ketidak kita jenenge Mas iki nekane kenceng. Nah, yo. Sip, oke. Outernya aku deh makan deh. Sip, lemas. Apa? Yo, lemas meneh. Relax. Seperti ini. Oke, lemas kita deh. Oke deh. Masuk kena apa deh? Rapatimu nih ya tapi ya. Berbiasa kalau dipandang dong deh. Sih bisa sih. Masuk lemas bener sih. Lemas, relax, pohon seperti ini, nggih. Lemas. Waduh, ya, ramu matek nih ya. Akhirnya kalian betul nyanyi. Belum masuk. Oh, itu deh. Tarik ya. Nah ya padahal tiba apa ya? Kalau tangis dulu. Nek pandingan banget dulu kan rasa cenut kopinya. Set, itu rambut dikretak tuh dari jamu manggis kayak terus gue turun coba besok ini udah lah. Masih deh, cari lagi. Lemas, relax, kontur deh. Masih ini, mas baik. Pupuk lemas sih mantok ini iso. Terus ini deh, lemas ya. Teko ora dikit deh. Ini. Rasa teko. Oh, budung. Ditarik malah teko ya. Apa? Kenapa sih? Rupuk. Ini aja deh. Kalau sama cedok nggak budungnya ya? Jadi miring ini so? Ya. Nah, kita harus begini. Ini. Cek aja deh, cek. Ini mas. Mas deh, relax gini mas. Ini tadi. Sedikit ini, majunya deh. Sat. Kayak naik gini. Kelabak. Oke. Wih, sing muni kan pas lorone ra ding deh. Ya kono ki pas sing muni, heeh. Nah, miring singkat sini deh. Pak lang udan lho. Anyak beda. Ya sih. Enak sih, tangannya bondo. Kerupuk. Badannya ngancing, tidak bisa rukuk, buat batuk sakit. Ojo mikir gitu, maju sih. Pon ini sih, set lentur mana? Lentur kayak mau penak loh, bisa kena makruk. Set, coba gini deh, lemas deh. Relax, lentur, pohon seperti ini. Ada apa sih? Buang, ki lemas nih, lemas. Ini tadi jomblang ini maju ini sih. Wah, cekluk masih kita. Langsung sudah. Tapi langsung sudah. Mau watuk itu lah. Mau watuk mak cengkring ini ya. Iki watuk iso sampe enak iki. Yo, itu lah. Manuk banget. Ini patene enak no. Menggurup bedikop karo di sinar deh. Kalau ada sudah. Set kapan kan karo sinar iki Mas. Wis masuk beda aku bolak-balik.
kompornya. Jadi kini kudu anu tak diurut tak raiso ya, kudu dikretek ngono ya. Begini berarti kerupuk langsung anu tadi, langsung gitu toh, ambek apa langsung ngeplong toh. Maksudnya langsung pojok jadi ini kurang langsung toh. Nek berdurut mau rapati ya toh isek toh. Ya. Ini kan. Kenceng ya apa? Kita ini hangat ini deh. Tak ini hangat. Juga sudah, sudah ya. Aku sudah ini. Nah. Tapi nek buru kok yang paling gaduh ini oh deh. Bisa maksan tidur akan nek tarik aduk kena bisa miring mau kena kerupuk. Ada sih ya. Yang pada mongko songong ini. Kalau pantauan sing gede-gede Mas ya. Oke, boleh kita lepas. Jadi keluhan Pak Dewardini tadi saraf kecepit di bagian pinggang kecepit gitu. Buat rukuk nggak bisa, buat sakit, buat gerak sakit. Ini tadi kita MCO di kaki sebelah kiri, punggung sebelah kiri, sama kita keretek, terus kita kop ini. Nanti kita lihat hasilnya ya boleh. Oke. Ada deh. Saya. Kenapa merasa dipaksa apa? Tutup nanti, set. Lemas, relax, lentor, bismillah. Bismillah. Jika saya deh. Untuk ini, kaki berada di lemas, relax. Oh, seperti ini. Oh, bisa lah ya anak. Tiga sih deh, saya tak nafas. Jumlah bilang sih. Gua tahu nih nari patra. Coba.
Cara temak sini. Betang sih deh ya. Set obeno lagi sih. Mata kurang. Wis. Iki rasanya kayak anu. Wis. Udah tolak angin. Lebih langsung apa? Nah. Kau nanti orang jam nak. Wis aku bingung sih. Kurang. Rasanya plek kayak tolak angin sih.